No duermas en la montaña. Mi novio y yo decidimos salir a la garganta para pasar un tiempo de calidad acampando. Siempre habíamos ido con varias otras personas, pero esta era la primera vez que estábamos solo los dos. Cuando salimos de nuestro coche para preparar nuestro equipo para la caminata de 1 milla de regreso al lugar de acampada, 2 tipos sospechosos salieron del inicio del sendero, nos miraron y regresaron a su antigua furgoneta Volkswagen. Tenía una sensación extraña, pero la ignoré y continué hacia nuestro lugar de acampada. Había acampado previamente en la misma área varias veces y la conocía bastante bien. Una vez que llegamos allí, conocí a un puñado de lugares diferentes para acampar y procedí a revisarlos todos para encontrar el más adecuado para nosotros. Noté lo que parecía ser alguien acampando más arriba en la colina, así que elegí un lugar un poco más abajo, donde probablemente estaríamos fuera de la vista, aunque no fuera del alcance del oído, ya que lo escuché gritando con alguien más de vuelta en el sendero. Ya estaba empezando a oscurecer cuando terminamos de prepararlo todo, así que pensé en empezar a buscar leña. De repente, este tipo aparece de la nada y nos pregunta si queremos ayuda y nos ofrece vender un paquete de leña por $10. Me reí porque estábamos en el bosque, rodeados de madera que podía recoger del suelo de forma gratuita. Entonces, él dijo que no encontraría mucho porque ya lo habían limpiado durante las últimas semanas. Le pregunté cuánto tiempo había estado acampando allí y dijo casi 1 mes. Ya tenía escalofríos por él y dijo que estaba allí solo. Le pregunté por qué lo escuché gritando con alguien entonces y que se había referido a más personas cuando hablaba sobre la madera. Tartamudeó y dijo, bueno, sí, hay algunos tipos que conozco acampando allí, pero al otro lado del río. Luego procedió a decirnos que había estado solo desde que llegó, que era de Pensilvania. Tomó un autobús a Lexington y había estado viviendo en los bosques detrás de donde trabajo actualmente. Sabía exactamente de qué estaba hablando, porque veía a personas sin hogar, inmigrantes y drogadictos entrando y saliendo de esos bosques todos los días. Básicamente, era un hombre sin hogar, que de alguna manera consiguió un viaje a la garganta y decidió vivir allí en su lugar. Había estado viviendo de serpientes, insectos y vendiendo leña por dinero, pero dijo que éramos las primeras personas que había visto en unas semanas. Sus historias eran un desastre, y sé que estaba mintiendo sobre muchas de las cosas que nos contó. No estaba solo, incluso se afirmaba estarlo. Incluso nos llevó a su campamento, donde había un montón de cosas para varios tipos, no solo uno. Dijo que le gustaba acampar arriba, donde podía ver todo y a todos, y luego mostró nuestro lugar de campamento donde tenía una vista directa. Para entonces, ya era de noche, y nos ayudó a encender un fuego. Estaba tratando de educadamente despedirlo para que subiera a la colina y pudiera tener 1 minuto para procesar todo esto. Cuando se fue, comencé a susurrarle a mi novio que de ninguna manera podría dormir con ese tipejo sospechoso y sin hogar justo arriba de la colina. No tenía un arma, cuchillo, ni siquiera un perro para protegernos si fuera necesario. De alguna manera, mi novio me convenció de quedarme un poco más, así que planeé quedarme esa noche. Pero durante toda la noche escuchamos ramitas y ramas crujir alrededor de nuestra lona, como si alguien nos estuviera observando. Era ese hombre, lo sabía. Estaba parado afuera, mirándonos. Dije, vamos a recoger nuestras cosas tranquilamente y larguémonos de aquí. Lo que hicimos, solo dejamos nuestra nueva lona, porque haría demasiado ruido y él sabría que nos íbamos.
Tan pronto como me levanté con mi mochila lista para largarnos, él grita: ¿se van tan pronto? Procedimos a alejarnos de allí lo más rápido posible. Lo más perturbador mientras nos alejábamos de allí fue que el hombre nos gritó que volviéramos. Eso solo nos hizo ir aún más rápido. En mi mente, estábamos siendo asaltados, violados, asesinados o algo, porque él no estaba solo. Sus historias no cuadraban, y su trasfondo de dónde venía me hacía creer que estaba huyendo de algo, y estaba tratando de esconderse viviendo fuera de la red. Llamé a los guardabosques a la mañana siguiente y les conté sobre él. Afortunadamente, todo lo que obtuvo de nosotros fue un juego de nuevas lonas. El camping. Un par de amigos y yo fuimos de camping el verano pasado junto al río Willamette. En realidad, tuvimos una caminata decente hacia lo más profundo del bosque. Pescamos de noche, escuchamos música y básicamente bebimos hasta el punto en que todo era gracioso más tarde en la noche. Supongo que finalmente decidimos llamarlo una noche pasadas las 2 de la mañana. Compartí una tienda de campaña con uno de mis amigos mientras los otros dos compartían otra tienda. Los escuchamos reírse de algo. Al principio nos reímos al escuchar su risa, pero pronto se volvió molesto y les gritamos que se callaran. Uno de ellos respondió que no eran ellos. Me senté sobresaltado por la respuesta y me di cuenta de que era el sonido de una sola persona riéndose, y no sonaba como ninguno de mis amigos. Incluso en mi estado de embriaguez, me di cuenta de lo extraño que era que alguien estuviera tan lejos en el bosque a altas horas de la noche. La risa gradualmente se acercaba y se hacía más fuerte a nuestro campamento. Mi amigo se levantó y me miró con una expresión preocupada en su rostro. Escuché a mi otro amigo gritarnos que estaban asustados. A medida que se acercaba, pude distinguir claramente que era la risa de un hombre, probablemente en sus 30 o 40 años. Sonaba como si estuviera tan borracho como nosotros, bromeando con amigos, pero solo escuchamos su risa, nadie más. Había algo indescriptiblemente espeluznante en su risa, como si le faltara algo. Tenías que estar allí para entender lo que quiero decir. La risa estaba ahora justo en el borde de nuestro campamento, pero no podíamos escuchar ningún paso. Ahora, eso puede no parecer gran cosa, pero era imposible moverse por ahí sin hacer ruido. Finalmente, de repente, la risa se detiene por completo. No teníamos idea de dónde estaba parado quienquiera que fuera, ya que no había hecho ni un solo sonido de paso. Nos quedamos allí en silencio, mirándonos el uno al otro. Mi amigo claramente estaba asustado, pero se estaba manteniendo lo mejor que podía. Finalmente, algo rompió el silencio. El sonido de algo rozando contra la tela de algodón de la tienda. Vimos el contorno de una mano a través de la luz de la luna presionando sobre la tienda. Ambos gritamos con todas nuestras fuerzas antes de salir de la tienda y correr tan rápido como pudimos a través del bosque, nuestros otros amigos siguiéndonos. Después de unos 5 minutos de correr, de alguna manera, encontramos nuestro coche. En realidad, vomité de tanto correr antes de tomar el volante. No apruebo beber y conducir, pero sigo creyendo que estábamos justificados en esta situación. Fue, con mucho, la experiencia más horrorosa de mi vida. No tengo idea de quién o qué demonios era eso o qué querían. Fotografía extraña. Después de la universidad, fui de mochilero en la naturaleza salvaje canadiense durante unas semanas, solo. Para poner esto en perspectiva, estaba en medio de la nada. El pueblo más cercano estaba a 3 horas en autobús
y solo vi a otra persona desde la distancia. Estaba en una canoa durante los 7 días enteros. Llevaba unas cuantas cámaras desechables conmigo, ya que esto fue antes de que las cámaras digitales fueran muy comunes. Tomé muchas fotos. Cuando llegué a casa, las revelé y las miré. Las fotos eran estándar, tomas de la naturaleza, hasta que llegué a la mitad de mi primera cámara. Había 2 fotos de mí durmiendo en mi tienda, en mi saco de dormir. Literalmente, me asusté cuando las vi y tuve un colapso completo. Hasta el día de hoy, no tengo idea de cómo se tomaron esas fotos. No he vuelto a acampar desde entonces y duermo con la puerta abierta y las cortinas cerradas. Y aún así, tengo la sensación paranoica de que quien tomó esas fotos aún me está mirando de alguna manera. La noche aterradora. Esto ocurrió durante una acampada de los Boy Scouts cuando tenía 15 años. Mi amigo, que se suponía que iba a compartir la tienda conmigo, se retiró del viaje en el último minuto, lo que significaba que tenía que montar la tienda y dormir en ella solo. El sol se estaba poniendo, y después de un largo día de senderismo, regresamos al campamento para montar nuestras tiendas. Ya estaba oscuro en ese momento, y yo seguía tratando de armarla. No era tan fácil hacerlo solo. Alguien finalmente vino y me ayudó, y luego cenamos. Después de contar las típicas historias de miedo alrededor de la fogata, todos nos fuimos a dormir. Supongo que estaba un poco contento de tener mi propia tienda en ese momento, ya que tenía más espacio. Me quedé dormido rápidamente, pero me desperté en mitad de la noche al sonido de alguien pisoteando alrededor de mi tienda. Inmediatamente asumí que era otro scout, yendo a hacer sus necesidades o algo así. Puede que estés pensando que todas nuestras tiendas estaban montadas una al lado de la otra, pero nuestros líderes de los Boy Scouts en realidad nos hicieron montarlas bastante separadas, así que estaba bastante lejos de mis compañeros scouts más cercanos. El ruido de pisoteo alrededor de la tienda parecía estar dando vueltas en círculo, así que en ese momento estaba seguro de que alguien me estaba molestando. Pregunté quién era, y en respuesta, se alejaron pisando hacia el bosque. Casi me encontré a mí mismo saliendo y siguiéndolos, pero pensé que no valía la pena, y simplemente intenté volver a dormir. Pero después de eso, fue difícil. Y efectivamente, los pisotones volvieron y comenzaron a dar vueltas alrededor de la tienda de nuevo. Estaba enfadado ahora, así que me levanté y desabroché la puerta de la tienda. Esperaba ver a otro scout, pero cuando me enfrenté a la persona que hacía el ruido, vi a un hombre adulto, probablemente de 6 pies y 5 pulgadas, de unos 35 años. Mi corazón latía con fuerza, y ni siquiera pude reunir el coraje para gritar. El hombre me dio una sonrisa espeluznante y luego puso su dedo en los labios, señalando que me callara. Di media vuelta rápidamente y corrí hacia la tienda de nuestro líder de los Boy Scouts, gritando como un bebé. Él salió corriendo antes de que incluso llegara a la tienda y le conté sobre el hombre que vi. Él y el otro líder de los Boy Scouts corrieron hacia mi tienda con uno de los rifles de caza, pero no encontraron al hombre. Sin embargo, sí encontraron las huellas que el hombre dejó alrededor de la tienda. Nos dijeron que lleváramos nuestras tiendas más cerca unas de otras, literalmente una encima de otra. El viaje se acortó al día siguiente y todos nos fuimos a casa. Nunca más he vuelto a acampar y nunca lo haré,